El pequeño ciervito. Lo abandonaron igual que en Latinoamérica. ¿Qué va a hacer solo y abandonado? Oh, no, los lobos van a comérselo. El noob llegó al rescate. El noob le da una mano al ciervito. ¡Qué lindos! Ahora el noob y el ciervito son amigos. ¡Qué bien! Pasan el tiempo juntos. El ciervito lo ayuda a recolectar madera. Suscríbete si te gusta la amistad. Oh, no. El papá ciervo regresó y está atacando. Oh, ya veo. Un día el búho quería comerse al ciervito y el papá ciervo solo lo abandonó para protegerlo. Ese sí es un verdadero ciervo. El ciervo luchó con el búho hasta el fin. Ahora todos son amigos. Dale me gusta si quieres tener un papá ciervo.